Since I have absolutely nothing to do with my life, I am going to McDonald's. Hello sir, what can I get for you today? I want 2 trillion McDonald's hamburgers, 10 billion Egg McMuffins, 2 quadrillion French fries, and 4 gazillion cheeseburgers. I'm sorry sir, but we are not legally allowed to give you that much fattening food. Oh my god, are you kidding me? All I want for Christmas is to eat. Well, we can't legally give that much food out like that. Oh really? Well, I will take care of your little food store. Oh, that's so it, I'm calling the cops. What do you think I'll do next? To be continued on wa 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 wa.